Nyoe mi payah tatanyong bak pribadi droe maséng-maséng. Peue tra ka na peusiapan beukal geutanyoe untuk tawoe u alam barzakh, tapeuseumbahan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Lam donya nyoe mi bék tamabé-abé that. Lam donya nyoe ayah bék tamabé-abé that. Meunyoe bit tamabé masalah donya, teuka seuleusai dan han seuleusai, abéh lom dikeurot. Neukalon ureuëng peugöt rumoh lam donya. Phon rumoh triplek. Até dudoe hawa keu rumoh papeuen, peugöt rumoh papeuen. Mita péng peugöt rumoh papeuen. Até dudoe hampai lé rumoh papeuen. Hawa teuh keu rumoh boton, tapeugöt rayeuk bacut lhée boh kamba. Treb nyan bak tamita péng tapeugöt rumoh. Na péng 100 ta-DO seumén, ta-DO beusoe. Hana tapeuhabéh laén. Paih lheueh rumoh sempurna, lheueh rumoh meuninggai droe, nyoe. Nyoe keujadian nyang ka neukalon meunan. Ureuëng geukarat-karat peugöt rumoh, paih lheueh rumoh meuninggai droe, ureuëng meusi lom. Kehidupan dunia hanya sementara, hingga beberapa para sahabat neugambarkan. Walau nyang neugambarkan lé para sahabat nyoe sesuatu nyang tidak patut digambarkan. Geupeugah lé para sahabat, umpama tanyoe tamudeb lam donya nyoe, seandainya geupeugah, dalam masa siuroe simalam na watée 24 jeuem. Nyan dari watée 24 jeuem nyan tacok 2 minét koma 3 detik. Dari 24 jeuem tacok 2 minét koma 3 detik. Ho tamé watée 2 minét koma 3 detik untuk tamudeb inoe lam donya. Sisa daripadanya 23 jeuem 50 sekian minét sekian detik, nyan 23 jeuem nyan tapeuhabéh untuk masa akhirat. Kok di tapeuhabéh watée lam donya? Dari 24 jeuem watée, hanya 2 minét koma 3 detik nyang tapakai untuk tamudeb lam donya. Sebegitu singkat kehidupan dunia. 2 minét koma 3 detik, hingga ipeugah lé ureuëng. Kehidupan dunia nyoe beutôi-beutôi singkat, hanya di antara azan dan iqamah. Sedangkan sisa jih 23 jeuem sekian detik, sekian menit, nyan watée nyan tapeuhabéh untuk di akhirat. Dan beutadeupeue lé geutanyoe, gampông geutanyoe nyang seubeutôi-beutôi jih, itulah alam barzakh dan alam akhirat. Rasulullah neupeugah, "Kun fid dunya ka'annaka musafirun." Neupeugah lé Allah Taala, "Wahai Muhammad, katakan kepada hamba-Ku, sampaikan kepada umatmu, sesungguhnya kehidupan mereka di alam dunia bagaikan seorang perantau." Tanyoe tamudeb lam donya nyoe taubah jih bagaikan sidroe ureuëng nyang meurantau. Nyoe gampông Matang Sijuek nyoe, nyoe ka ngeumpông deuh. Nan teupeue mi beureugon, Matang Sijuek nyoe ka ngeumpông deuh. Kon gampông deuh Matang Sijuek nyoe. Kiban Teungku ka ngeumpông, ka kupeugöt rumoh inoe kiban manyang. Hom nyan. Ka kumanök cucoe Teungku i Matang Sijuek kiban nyoe meunyo kon gampông, hom nyan. Neumeudoa sagai bak Allah. Taduek i Matang Sijuek nyoe tanyoe tameurantau. Yang namanya perantau, kelak satu saat dia pasti akan kembali ke kampung halamannya. Taubah jih lagée sidroe ureuëng jak Malaya, sidroe awak Aceh jak Malaya. Nyan adak beuijo that kaya i Malaya, jih latée teutap na, permit ka jiteubiet i Malaya. Ka KTP ka jiteubiet, ka jeuet keu peunduduek Malaya, tapi lam até keucil na, ijih ingin iwoe Aceh. Pakon? Sabab Aceh nyoe gampông nèk. Geutanyoe juga demikian. Tamudeb lam donya nyoe, nyoe kon gampông. Toh gampông geutanyoe nyang sebenarnya, itulah alam akhirat. Pat phon Teungku geubileung alam akhirat, lam kubu nyan ka akhirat. Bék tapike lé geutanyoe akhirat geubileung phon lheueh kiamat, kon. Lam kubu phon, nyan kubu adalah seawai-awai teumpat akhirat. Innal qabra awwalu manazilal akhirah. Awai-awai tanyoe tatamong u alam akhirat, nyan kheueh alam kubu, nyan tanyoe ka tatamong u alam akhirat. Nyang perlu dipertanyakan, di saat tuboh geutanyoe ka na u alam kubu, berapa bekal yang kita persembahkan kepada Allah dan kepada para malaikat, sehingga dengan bekal nyan lé geutanyoe dapat selamat? Kubu nyan bahaya mi. Sehingga putra, kubu nyan geuumpamakan bagaikan saboh laôt nyang sangat that lôk. Kubu nyan geuumpamakan bagaikan saboh laôt nyang sangat dalam. Sebagaimana maklum, Ureuëng nyang reuncana geulingkeue laôt, nyan ureuëng nyan beuna kapai barô hasé geulingkeue laôt. Ureuëng nyan beuna peurahô sajan barô hasé geulingkeue laôt. Rasulullah neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Sibarang kata ureuëng reuncana, sibarang kata ureuëng diwoe u alam barzakh tanpa dimé beukal. Tapi, ureuëng nyan saban lagée sidroe ureuëng reuncana geuneuk lingkeue laôt tapi hana kapai sajan. Ureuëng geuwoe u alam barzakh tanpa beukal, laksana seseorang ingin mengarungi lautan tanpa beukal, berarti bunuh diri. Tanyoe tamaté tawoe bak Allah hana phala sajan teuh, nyan bunuh diri maté geutanyoe. Makna jih putra, tanyoe meurumpok deungon azab Allah Taala dalam masa dan jangka yang sangat panjang. Maka manusia yang cerdas, manusia yang waras, nyang seuharôh jih putra, geupeuimbang. Meunyoe nyang brat carông putra, tanyoe tamudeb di akhirat meulimpah treb, tamudeb di donya inoe siat. Dum tamudeb di donya peureulée keupada beukal, maka tamudeb di akhirat beuleubeh-leubeh le beukal teuh. Ngieng cara tamudeb lom nyan. Tapula padé ngon na péng, tapula sawét ngon na péng, tatupah bak gob ngon na péng, tajak honor ngon na gaji, tajak u kantô ngon na gaji, tameukat ngon na gaji, tameuneuen ngon na gaji, meunan cit tapeubuet laén. Lam ulée teuh péng, péng, péng. Keupeue péng nyan? Keu beukal udeb akhirat, keu beukal udeb donya. Keu beukal udeb akhirat nyang seulama-lama jih, nyang seuharôh jih putra, lé geutanyoe beuleubeh tamita untuk beukal akhirat keutimbang deungon beukal donya. Meunyoe teukeudi han ék tapeuleubeh keu beukal akhirat, paleng tidak putra, beu ék tapeuimbang antara beukal akhirat deungon beukal donya. Meunyoe bunoe bak surah mita raseuki putra, han tapeumada deungon padé nyang na lam blang. Adak meudeh bak masalah akhirat meunan cit, bék tapeumada ngon seumayang limong. Keu beukal akhirat bék tapeumada ngon seumayang wajéb limong boh watée nyan. Kiban cit, sigohlom lé geutanyoe taseumayang luhô nyan beuna taseumayang sunat dua boh rakaat. Lé taseumayang luhô lé geutanyoe putra beuna taseumayang sunat dua boh rakaat. Lam siuroe simalam kiban cara tauseuha lé geutanyoe beuna seumayang witir meulhée boh rakaat. Lam simalam kiban cara tauseuha lé geutanyoe beuna seumayang tahajud dua boh rakaat. Lam siuroe tauseuha lé geutanyoe paleng tidak beuna taseumayang duha dua boh rakaat. Keupeue? Seumayang wajéb beukal akhirat, seumayang sunat juga beukal akhirat. Sebagaimana tamudeb lam donya nyoe kon breueh tok nyang tamita, tapi putra eungkôt beutabloe cit. Gulée beuna cit ngon mangat tapajoh bu. Keu akhirat nyang teubeutôi jih meunan cit. Tapi tanyoe kon, até tangieng keuhidupan geutanyoe udeb lam donya nyoe seakan-akan hana reuncana tawoe u akhirat. Tawoe u akhirat hana beukal nyan bunoh diri. Meulumpah bahaya tawoe nyan hana, tawoe u akhirat watée maté tanyoe nyan hana beukal.